Dia dieseis, diesshete i tambe diesocho di aprel ta bai tin e musical titulá Tula e Héroe. Anto huntu ku nos awe na Kiko Ta Pasando nos ta bai kombersá ku Mercey Doran ku ta e eskritor di e obra aki. Mercey un bon tardi, bon nochi. Konta nos ta para awor aki na Un bisa bisa un weekend prome ku nos yega e presentashon ofisial, e première. Konta nos, Tula Héroe, kon bo yega na inspirashon pa skibi un obra asina grandi asina aki? Bon, e inspirashon a kuminsá eigenlijk un dia ku mi ta sinta ta scroll riba mi YouTube. Mi ta gusta wak loke muchanan ta papia riba YouTube, anto m'a mira un pida kaminda nan ta puntra un mucha homber di kuater aña venezolano kien es Simon Bolivar. Anto e mucha homber a lanta para seki konta es nuestro libertador, el dia ke el a nase, dia ke el a muri, kiko el a hasi pa Venezuela. Mi di wow, mare nos muchanan di Kòrsou tambe por konta e kos di Tula. Pasobra ami mes ta maestro, anto ta den grupo shete nan ta siña di Tula, anto bo puntra un mucha, e hobennan tambe mi ta kere nan ta siña den grupo shete, nan ta lubid'é despues, bo puntra nan tambe ken ta Tula, no e no por konta bo ken ta Tula. Anto maña e kos sinti ki yamer. Anto e ora mi a disidí di kuminsá skibi un buki pa muchanan di kuater pa ocho aña asina, ku plachi. Bo mes a tokante di eigenlijk un tiki sklabitut rondó di diesnuebe, dieshete nobenta i sinku, anto ki ròl Tula ta tin? Paso mi tabata ke eigenlijk p'e muchanan fo'i chikitu kuminsá haña amor pa Tula, pa nan por kuminsá mira Tula komo e héroe nashonal. Anto ora mi a bai Prins Bernhard Fonds, mi pone un sosten ke buki, anto e ora e señora di Prins Bernhard Fonds di ku mi, di komo ta warda un ratu pasobra nan ta bai habri un aña kaminda nan ta bai dediká na konmemorá sklabitut i rekonosé Tula komo e héroe nashonal asta ku Hulanda ta pidi pordon. Anto ta bai tin un fondo eigenlijk chikitu pa e kos ei. Of un fondo chikitu, un fondo. Mi di, pero mi por warda pasobra eigenlijk mi buki ta kla kaba. Bo mester ansioso pa sak'é tambe. Pero nos a purba riba mes, nos mes forsa ku Fundashon Betty Doran, ku algun sponsor, bo sa, privá, pa nos a saka e promé edishonnan. Anto ora mi a mira ku e buki a kai asina na agrado di e chikitinnan, su di mes bo a kuminsá parti na skol, kaminda mi mes ta trahando, nos a kuminsá duna, nos a pone Asesibel pa un par di mucha chikitu, skol, mayornan, anto bo ta mira kon interes a lanta den Tula. Pero un dos aña pasá mi tabata traha na un skol privá avansá, anto mi ta kòrda di e aña di e eskolar, aña eskolar a habri na dia riba un dieshete ougùstùs. Anto mi a traha un afsprak pa nan a bai Plaza Lucha Libertad. Parke Lucha Libertad. Nan a bin bek tur rabiá, egel tristu, pasobra nan di, Jefrou, e meneer a zundra nos pasobra ora el a puntra nos ken ta Tula of konta algu Tula nos no ta sa. Pues ora mi a kaba ku e buki aki pa e chikitinnan mi di, No, mi ke bai hasi algu pa nos, e muchanan di laga nos bisa dies aña bai ariba, e muchanan di siklo dos ku nos ta bisa, pero tambe pa skol avansá. Paso mi ke pa e biba serka nan tambe. Anto ora mi a yega na idea di hasi un obra teatral musikal. Bo mes ami ta hende di muzik mi ta, anto pa ami e no tin un mihó manera pa trese mensahe serka nos mucha, serka nos hubentut pa medio di musika. Ora mi a yama Danny Yanga mesora, mi di Danny esaki ta mi soño, pero mesora mi a mira mi dilanti shen mucha, shen hoben. Mi di Danny bo ta kere nos ta bai e kos aki? Pasobra ya nos tin pa tres aña kaba nos siman di musik pa mucha. Aña pasa nos ta tin un partisipashon di kasi sinku shen sinkuenta i kuater mucha, artista, ku ta mustra nan talento. Anto nos a hasi un obra musikal chikí ku a konta di mas o menos binti binti hoben. Pero e aña aki Danny di shen. Pero mi ta bai e, pasobra bo mes sa Danny ta spesialisá den musical, ta hopi aña Danny Yanga a aktua na Hulanda i Alemania pa komo Simba den e musical Lion King. Pues no tin mihó hende. Mesora mi telefòn yama Ednaika Lucas tambe, direktor di baile, mi di Ednaika tal i tal kos, mi ke mira hopi bailarina riba stage, mi kin ke esaki den bo man. Pero nos a disidí hasi un oudishon tòg. Anto e ora ei nos a hasi oudishon, nos a selektá mas o ménos sinkuenta hóben tambe, at nai kende ongeveer sinkuenta tambe, sinkuenta i piko, pa nos a sera nos elenko di shen. Den e obra aki ta dos adulto so tin, Lady Sue ku Rocco. Tur sobrá ta entre sinku pa binti sinku aña. Anto e ora ei di mes mi ta tin ku duna e. E obra un forma, pasobra e obra a sali fi un buki di 28 pagina, pero mester a bira un obra di mas o menos 12 pa 13 esena. Anto kon nos ta bin esaki den otro? Pero inspirashon a bin di ariba. M'a kompone na tur 30 kanshon ku ta bai nos por bai skucha e dia di e obra ku ta enserá kantika di trabou, kantika di lamento, kantika di protesta, e ròl ku mi mester a duna e shon ku ta doño di plantashi Knepa. Ku su kasá, ku su yunan, esei ta bai ta e parti na hulandes, p'esei mi ta bisa bo tantu un hende di habla papiamentu komo un hende di habla hulandes por sigui e obra aki ku fasilidat. Ke men pa tur pa tur esena, pasobra tur esena e ta e ta na mi bisa un obra kaminda esenanan ta papia kantá, ya, diálogo den forma di kanto. Algu bo mes ta impreshonante, Gino, bo mes ta mirando e ensayonan. Ta poko hoben super talentoso bo sa nos nos Kòrsou ta grandi anto ku ku e dos personanan ka bin apoyá nos di Aruba Luis Rocco i di Boneiru Luis Moka e kos a kabi haña su totalidat chèri riba e bolo. Manera mi a bisa nos tin poko talento den baile super nos konosé e hobennan di Explosion Dancer nos tin poko hoben den kanto. Ku no ta sa ni mes ku nan por a aktua, pero e e e e e talento di aktuashon a bin ariba asina bon, pero naturalmente ku tremendo trabou di Danny Yanga tambe, Tania ku ta asisti asisti den e parti di coachnan den kanto, Tishaira Kerk Martina ku ta yudando e chikitinnan pasobra bo mesa no ta fásil pa nan por lesa i kòrda teksto ke mi mester hinke den nan boka, den nan sistema. I aparte di esei nos tin, èk Naika mi a bisa direktor di baile, nos tin e e tim di produkshon asina grandi, bo mester a enkabesá pa Patrick Waley, abo mester forma parti di nos Gino, nos tin John Lichtenberg ku ta e parti di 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 esenario, bo mester a un produkshon grandi asina aki, ta hopi hende bo mester pa yuda, nos tin e persona ku ta enkargá ku e parti logístiko ku ta Sherlyn. Nos ta bai tin seis funshon, e tresnan mi hinta ta pa skolnan, mi tin ku bisa bo Gino, skolnan no ta para di yama, nos ta tin un sala, nos ta tin miedu di abri un sala di treshen sinkuenta, nos a nos ta bai ochoshen, e muchanan a bira na tur pa dia 1200 mucha, ke mi tin 1200 lugá. Anochi tambe, pasobra e sala ta di set up kaba. Ta p'esei mi ke bisa pueblo di Kòrsou en grandi, pasobra unda bo ta bai awendia un obra grandi asina ki ta pa bini 150 so. Ke mi adultonan, mayornan, tur ku ta siguiendo nos, bo sa bin apoya e hoben. Ta un obra no, un drama. Ku bo ta bai hari, bo ta bai yora, bo ta bai sinti emoshonnan di amor, ya. Tur sorti kos, tur sorti tipo di emoshon i situashonnan ku tabata tuma lugá e tempu ei riba plantashinan, m'a purba trese dilanti den e obra na un manera naturalmente ku ta tragabel pa henter famia. Ok, den bo trayectoria pa bo a skibi e obra aki, e tabata facil pa bo yega? Pasobra nos sa cu e historia ta di hopi aña pasa, hopi añanan pasa, anto no ta, nos no no tin e historia exacto. Tabata facil con bo a yega na esaki? Awor aki si e historia ta exacto, cu ainda mi ta kere nan no ta cla. Ami, ora mi a cuminsa haci mi investigacionnan, m'a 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 search Riba Google, m'a bai den diferente documento cu hendenan caygi tras cierto bukinan den pasado, m'a haña hasta tapenan masha bieu mes. Tin un dje canticanan Juku Cayman, pasobra m'a bisa m'a traha 30 cantica, pero tres ta existente di catibunan caba. Anto m'a haña un masha bieu mes canta Juku Cayman, m'a adapt'é y m'a haña dos cantica di plantasha cerca Doña Elia y Senia cu tabata scucha e historianan di boca pa boca. Pero tin un plataforma, plataforma Sklabitut, Konsensh, Herensia Sklabitut, ku ta enkargá ku henter e parti aki di e restrukturashon di Tula i e historia, anto ku nan a sinta ku mi, bisa mi no, awor aki tin investigashonnan a wòrdu hasi ku nos tin un liña di historia basta règt, unánimamente tur hende por sigui. Naturalmente un obra musical bo tin cu trece bo parti ficcion, bo tin cu crea un historia rondó di dje, paso nos yu no sa kico tula y nos catibunan tabata haci riba djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, djasabra, djadomingo, nos sa si cu nan tabata traha duru, no ta tin pago, ta tin hopi abuso, bomba tabata, bo mes sa di mes color cu nan, pero ta sigui ordo di shon abusa di nan, nan tabata. Shon tabata doño di nan, ke men propiedat di di shon nan tata, ke men nos tur sa esei, i na dado momento kiko inspirá Tula pa el a bai rebeldiá, drenta den resistensia, ora el a tende ku dispa di nos i na Haiti nan a bira liber. Anto el a bisa Kòrsou tambe pasobra masha tempu e kos ta ta preokup'é di e maltrato ku nos, solamente e, pero tur tabata sufri di dje. Anto esei wak no ta fásil pa bo hinka algu asina ki den un obra musikal teatral. Naturalmente bo bo konta tur kos i ami a opta tòg pa e parti kruel ku nan mata Tula. Ranka su kurpa habia fe otro ei, nos no ta e mustra, pero si ta mustra e sufrimentu Tula a pasa den kon nan a gara Tula, kon e mama Speransa ta pèr yora di pèrdida di su yunan i hopi kos mas. Ta bai tin esenanan masha di mes un tiki lòf, mester tin semper tin amor den bida di nos tur, pero bo tin mira tambe e maske ta tin diferensha di blanku ku pretu, riku i pober, kon e muchanan se kana no tin no tin limitashon, nan ta huntu, anto kon e kasá di shon ku ta asina bondadoso, kontrali di shon, tòg ta bai purba yuda e katibu. Kebei ta bai tin de todo den e e obra aki, anto mas ku nada na final e hóbennan aki ta bai trese un mensahe hopi kla pa pueblo di Kòrsou, unda nos ta pará awe. Nos ta papia di emansipá. Kon leu nos ta pa emansipá? Kon liber nos ta di bèrdat? Anto mi ta kier ta algu pa ta bale la pena. Sigur sigur nos a bin ta prepará nos hóbennan. Eigenlijk for yüni aña pasá bin ariba. Dus nan ta kasi un aña bezig. Anto ta un trabou hopi grandi, un esfuerso hopi grandi tantu finansieramente komo di energia saká riba e obra, ya, i komo e trabou duru dje hóbennan aki, mi ta kere pueblo di Kòrsou, Aruba ku ta siguiendo nos, Boneiru unda ku bo ta siguiendo nos, ta bale la pena bin apoyá e hóbennan aki i bin siña parti di bo historia den un forma. Na mi bisa tog dushi no? Ku musika. Ok merci, mi ta laga e microfoon awor aki pa bo invita e pueblo di Kòrsou ku aparte di mundu pasobra nos tin partisipantenan di Aruba i tambe Boneiru, nos sa ku tin hendenan ku ta biniendo for di eksterior pa presensia e obra aki. Prome ku nos bai kesei bo tin planesnan pa sigui ku e obra aki den futuro? Yene ta stens kaba riba ripitishon, mi no ta kere pa awor aki pasobra ta un obra nos ta papiando di dos ton y pico, ya. Anto cu ta cu hopi esfuerzo ainda nos ta rancando duro pa comunidad yuda nos cover, ta un non profit, fundacion non profit nos ta, así que me nos no ta traha cu ganashi, pero nos mester por paga nos debenan si y no keda cu debe. Pues pa awor aki ta e Tres úniko funshonnan aki tin, Bo tin bo karchi na na Van der Tweel Zeelandia, bo por yega kumpra bo batch ticket, bo por kumpra na Mensens Caminada òf si bo ta un hende ku ta bisa ai no mi ke sali mi kas gasta mi gasolin, bo ta subi online caribbean ticket punto shop bo ta kumpra bo ticket bo tene mesora pa bo prent i bo ta bin bin apoyá nos. Kòrda bo no tin hopi lugá ainda hasi di esi pasobra ta hopi laf si bo keda afó. Mercé, mi ta desea bo tur klase di éksito, anto nos a look up forward. Danki na bo tambe pa bo aporte tambe pa ku nos hobennan. Danki. Danki Kiko ta pasando pa bosan disponibilidat tambe komo prensa i mi ta spera ku bosan lo cover nos durante tur e dies dianan aki. Yes.